Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Saya ingin mereaksi perjumpaan Vicky Maki dengan Rihanna ya, yang sudah berlangsung. Saya nggak nonton semalam, sekarang pagi ini saya nonton. Yang nonton sudah 648.361 viewers, 28 Januari ya. Luar biasa. Ini berapa jam ya? 11 jam. Luar biasa ya, Vicky Maki ini. Kita lihat ya, yang komentar sudah 4.397. 1, 2, 3. Oh ini vlog sebelumnya ya, dengan Rihanna sebelumnya ini. Oh, pertama ketemu ya. Guys, kita sekarang sama Dia 15 tahun usianya. Tapi untuk ukuran orang Indonesia, kecerdasannya atau tingkat kedewasaan, kematangan psikologisnya itu jauh lebih tinggi dia. Bukan seperti 15 tahun. If you want to come over to my house so we can cook, is it fine? ya, why not? I cook you polenta, Mama Liga. Polenta, Mama Liga. Hey, what up, boys and girls? It's your boy Nakir. What up, you guys? Hope you're doing well. And hari ini guys, aku itu diundang sama Rihanna dan orang tuanya buat main ke rumah dia. What a nice hospitality. Very very good gitu kan. Kayak berasa kayak di Indonesia gitu. Karena ya gitulah, kalau misalnya di Indonesia kan kalau misalnya ada teman datang gitu diajak ke rumah segala macam sama orang tuanya. So yeah, that's what happens right now. So yeah, kita bakal ke rumah Rihanna. I don't know, kita lihat di sana aja ya. Dan ya, aku udah dikirim alamatnya. And ya, tanpa lama-lama langsung kita pergi ke sana. And yeah, that's it. Dia melakukan monolog ya dalam dua bahasa, Indonesia dan Inggris. Ini sekilas sudut kota Romania. Oke guys, kita udah sampai di rumahnya Rihanna. Ini kayaknya. Ya kayak rumah orang Indonesia juga. I don't know, actually. Kelihatan dari keluarga sederhana. So ya, aku cuma pakai beginian doang. Cold proof. Kelihatannya dari keluarga sederhana tapi berpendidikan kalau lihat cara anaknya ngomongnya. Permisi. Terima kasih. Alright. Bersih ya rumahnya, halamannya depan. You? Oh, it's cold today. Not really. Yeah, take it like. No, I'm cold proof. Look at me. Oke guys, kita baru aja ketemu sama mamanya Rihanna, cuman ya mamanya nggak mau di kamera guys, malu mamanya. Langsung masuk dapur ya. Right? She's like so shy. So yeah, jadi ya. She like so shy, maksudnya emaknya tuh malu nggak mau masuk kamera. Datang ke sini terus kayak ya selamat datang lah ke rumah gitu kan. Very nice hospitality actually. So yeah, gonna cook for me. Jadi kayak bakal dikasih makanan tradisionalnya dari Romania guys. Namanya itu Mama Liga. Is it right? Mama Liga, makanan khas Romania. Alright, let me see. Are you good? Maybe. What is this? It's I don't know how you say it, Grish. Grish, is it the same? I don't know. It's kind of like the. It looks like. Jadi tampaknya udah biasa, nggak terlalu canggung ya. Padahal baru pertemuan kedua ini kan. Dan Rihanna sudah begitu yakin terhadap tamu asingnya, Vicky Maki. Tapi beberapa kali sudah ketemu di Omi TV kan, di medsos di Omi TV, platform Omi TV.
don't know. I'll translate it later to you. Okay. It's just Okay, this is the ingredient, right? that's salt. Sare, salt. This is It's already done. See? oh, that's it. That's easy. That's easy. I know. What? And then we have that's for like the donut. Vicky lagi udah sangat biasa ya. Padahal ini di dapur orang lain. That's kind of, but it's donuts with that's- some. oh, okay. But like the powder. Ah, okay. Kita lihat nih Riana bisa masak atau enggak sih? Can you actually cook or not? Let's see. Yeah, of course. You know what? I'm gonna be like so honest. Okay, I'm alright. gonna judge you. Judge me. That's very unpolite because you invited me here and then. Diajak ngobrol sama mamanya Riana. Asli, mamanya Riana seru banget tau. Gila. Kayak apa ya? Berarti tampaknya mamanya Riana masuk dapur ya? Wait, how old is your mom? If that's okay. My mom is 39. Oh. Tapi She's kelihatannya 39. masih apa ya guys? Masih muda. Umur 39. Jadi si Riana itu kan umur 15. Jadi pas tuh dia punya anak Riana umur 24 ya. Berarti nikah umur 23 kira-kira begitu. Udah terus kayak masih jiwanya muda banget gitu loh, kayak seru lah gitu. Nice. It's like your sister, like, to be honest. Yeah, honestly, it could have been my sister. Yeah. Oh, it's called Mama Liga. Oh, It is for Mama Liga. Wait, So it's called Mama it's Liga. corn. Corn. Corn? It is corn. Oh, But I just didn't know how to say it. been through 3 and 4 person. Okay. And I think this is for 4 persons. If you eat like 4 us. person. We eat it just a little. Wait, so you can't Dia get masak like untuk 3 makan person or what? untuk What else? Yeah. untuk masak And apa? platters? Untuk 4 orang porsinya. Masak untuk 4 orang. Wah memang cantik ya Riana nih. Mas. I don't know. Just like What is it? let's put it down. Okay. I don't think it will work. Oh, Rata-rata orang Barat itu cantik-cantik kayak orang Arab tuh yang mana ada orang Arab yang apa orang yang keturunan ras ini loh ras Arya itu kayaknya tinggi besar mancung putih gitu ya kayak Iran Irak terus Pakistan Arab sampai Eropa itu kan ras Arya ya. Kalau ras yang bukan Arya cenderung mohon maaf pesek sawo mateng kayak saya tuh Vietnam, Malaysia itu ya sampai Indonesia. Tapi kalau ras Arya tuh baik Jerman, Turki kan Turki itu nggak ada yang jelek Turki kayak Eropa semua kan ya kayak Iran, Irak itu kan ras Arya itu ganteng-ganteng tinggi besar putih. Makanya bisa kita bayangkan kira-kira Nabi itu, para Nabi termasuk Rasulullah SAW itu pasti orangnya ganteng, tinggi besar, putih gitu ya. Pasti itu. Kalau lihat berasal dari Timur Tengah tuh. Is it coming down? It's not coming down, right? Oh my god. Okay. Good. Yo, Oops. is that coming down? No. I gotta. Coming down, turun. Can I do it? Let me do it. Can I do it? As you guys know, Jadi kita bisa belajar langsung ya, praktis Inggris conversationnya itu kita dengarkan langsung dari antara Riana yang orang Rumania dengan Vicky yang orang Indonesia. Mereka bercakap-cakap dalam bahasa Inggris sehari-hari ya, dengan kosakata di dapur ya. been to Master Chef before, so Yeah. I'm gonna teach you how to do it. Yeah. Ready? First of all, I want gonna do teach this. you. Second of all, So tahu deh. it doesn't work. Plan B. Plan B. Alright. What is our plan B? Plan B, just put it. I wanted to put it like in a circle, but it's fine. We can just put it out like this. Plan B di sendok, nggak ditumpen lagi. Alright, old-fashioned way. There it is. Actually,
Can I the smell? first one. Yeah, of course. The first one was the Oh. old-fashioned way. Smells like corn. It tastes like corn. I mean, the way you hold it. Bau harumnya apa? Corn. Hey, yo, Jagung. try my best. You have to do it like this. Watch. Like this? No. Look at me. Do. Professional way only. Alright. 2 fingers. Okay. Bro! No, just kidding. Go. No, it's fine, it's fine. Hey, look at the scale. Look at that. Good. Yes. Yeah, Master Chef. Master You should chef. call me Master by now. Alright, chef. Do you need anything, chef? I'll help you, chef. Dari teman-teman Umin TV Vicky Naki yang di Eropa hanya Riana yang ngasih masuk ngundang Vicky ke mana, ke dalam, ke rumahnya, ketemu emaknya, ketemu bapaknya, malah masuk ke dapurnya. Jadi kayaknya agak istimewa ini Riana di mata Vicky Naki, atau agak istimewa Vicky Naki di mata Riana ya. Get out. Oh, alright. See you later, chef. Come back. Jack, come back. Alright, let's go home. Actually, do you know the thing called kimchi, right? Kimchi, yeah. We have it like a Romanian kimchi, guys. Really? Ini nggak usah kursus bahasa Inggris, kursusnya dari ini aja, dari video-video Vicky Naki sebenarnya. Yeah, but I like it's kimchi. just without any condiments. It's just salty and sour. That's it. That's it. But yeah, we just eat it. So I have it, but it smells so weird for you. For us, it's normal, but The you know. kimchi, let me see. Do you have? Yeah. I have Okay, it. let me smell. It's gonna smell in all the kitchen, guys. Are you ready? It smells like. weird, right? Wait. It smell, baunya apa? Do you wanna try it? Wanginya seperti Wait. It's definitely fragmented. Can you eat Fragmented. fermented food? Yeah. Really? You wanna try I it? see. Alright. Okay, kita coba ya. Okay, let me smell again so that I can tell everyone. You know. It smells like, I don't know. I feel like mango. A mango? What? I promise, guys, it doesn't smell like mango. It just. Fragmented mango. Jadi kita punya kosakata yang banyak sekali ya tentang rasa, tentang bumbu dapur, tentang ingredients, bahan-bahan yang dimasak tadi ya. Dalam satu situasi percakapan yang hidup ya antara Riana dan Vicky Naki. Bagus untuk kita ulang-ulang video ini supaya pengucapannya itu lebih tepat, bisa kita belajar dari Riana atau bisa belajar dari Vicky Naki tentang how to spell atau bagaimana mengucapkan pronounce setiap kata-kata itu ya. It's a mango. Have you ever tried that? Oh, do you know? We have a mango. It's like another version of mango called queenie. Not guava. No, it's queenie. Isn't it? Kenapa kita perlu juga belajar Vicky Naki? Karena Vicky Naki itu menurut orang Inggris atau orang yang berbahasa Inggris itu Inggrisnya Vicky Naki bagus dan aksennya itu aksen Amerika ya. Dan kemudian karena dia sering latihan di Omi TV dan sering ketemu orang-orang foreigners, orang-orang asing, strangers, itu tentu dia lebih fasih, tambah fasih, dan dia juga belajar terus dari pengucapan orang-orang asing yang ditemui di Vicky Naki, oleh Vicky Naki. Makanya kita kalau melihat atau mempelajari Vicky Naki dalam konteks untuk belajar bahasa Inggris, tentu itu juga memudahkan kita mencapai skills yang lebih tinggi dibanding kita misalnya belajar sendiri tanpa ada video. Is it like orange? No, it's mango, but it's queenie. Yeah. So we have like a lot of versions of mangoes and everything. So there's one called queenie, and it smells like queenie. Ini bahasa Inggrisnya Vicky Naki tentu beda dengan Ari Tambayong ya. Ari Tambayong harus melayani teman-teman di Discord-nya itu begitu banyak, dan kecepatan berpikirnya itu harus dia bagi, dia distribusikan perhatiannya terhadap orang-orang yang berbeda.
di Discord dia. Dan kalau bahasa Inggrisnya Arya Agassi Tambayong itu masih kental dengan logat Indonesia, itu sebenarnya bukan satu kekurangan, satu ciri khas dari Arya Agassi Tambayong ya. Setiap orang punya satu kelebihan masing-masing ya. Ferment. Oh my god, I don't know. Ya itulah ya, fermentasi kue ini. Fermentasi. Yeah, that's right. Let's go. Fermentasi kue ini diikuti sama Riana ya. You like it? To be honest, it's just really sour. Yeah, it's nice. I mean, it's like kimchi, but it would be so much better if it's spicy. Spicy? It would I was be. gonna say that. Spicy. Spicy. Indonesian. Spicy, pedes. I'm sorry. I'm Eropa nggak ada makanan pedes ya, kecuali Indonesia itu senang pedes karena mungkin banyak rempah-rempah ya. Kata orang atau kata Vicky Naki di video yang lain, atau di Eropa itu makanannya hambar ya. Pedesnya ya ada pedes, tapi kalau ada kurang. And for you, I think. No, it's fine. Look at this baby leaf. Oh my god. Oops. No. Right hand. Right hand? Why? That's. Oh, I'm sorry. Tradition again. or what? Indonesian again. Oh, really? Yeah. So, I'm gonna tell something. For example, let's say, give me that lemon, okay? I cannot give you with the left hand. Really? Yes. Wow, that's interesting I cannot. actually. I have to give it to you with the right hand. Jadi dia sedang mengajarkan tradisi atau budaya Islam yang sudah terinternalisasi ya dalam orang-orang Islam di Indonesia, dalam budayanya, sehingga orang Indonesia itu terbiasa agak nggak mungkin atau agak kurang sopan kalau ngasih seorang itu pakai tangan kiri katanya. Tapi di Barat kan itu biasa ya. Nah, si Vicky Naki mengenalkan budaya Islam atau budaya Indonesia bahwa ngasih itu pakai tangan kanan, ngambil juga pakai tangan kanan, memberi sesuatu itu pakai tangan kanan. Kalau misalnya pakai tangan kiri itu karena terpaksa dan harus minta maaf ya. I have to. Really? Yeah, but if I'm doing something with my right hand, I'm gonna say sorry for using my left hand. Take it. Oh, really? Yeah, that's how we do it. Wow, that's interesting actually. Here we go. Kemudian dia baru tahu ya bahwa Vicky Naki atau orang Indonesia atau orang Islam itu ngasih pakai tangan kanan itu diutamakan daripada ngasih pakai tangan kiri. Kalau tangan kanannya megang HP dan dia mau ngasih sesuatu juga pakai tangan kiri, karena tangan kanannya sedang dipakai, maka ngasihnya pakai tangan kiri itu, kata Vicky Naki itu harus disertai dengan permintaan maaf ya. Dan itu agak surprise ya, satu tradisi itu bagi Riana yang orang Eropa. Our eggs, as you guys can see. Capek dia. It's so hard to be a wife. I'm telling you. It's so hard to be a wife ya katanya. Because I see it every day. I Jadi susah juga jadi istri gitu ya. see my mom. She even have college. She Oh even iya, has iya. college. Yeah. Jadi mamanya Riana itu masih belajar sampai sekarang. Itu lagi belajar tadi guys. Jadi tadi kesini tuh ya cerita-cerita terus balik lagi, balik lagi. So, yeah. Jadi emaknya itu lagi belajar, maksudnya masih kuliah atau dia dosen, kita nggak tahu. Tapi umurnya 39 itu masih dekat dengan ilmu ya. Itu yang menjelaskan keluarga cara ngomong Riana itu begitu tampak tampak dewasa, tampak berpengetahuan, tampak mature, tampak matang, karena dia dibesarkan dari lingkungan dari emaknya yang masih terus belajar ya. Meskipun umurnya sudah 39-40. Mungkin dia kuliah lagi ya, atau dia ngajar di college ya. Hey. Yeah, this is the perfect one. Yeah, we messed this one up. You missed it. Yeah, No, it's fine. there we go. Wow, Vicky! Oh my God, Vicky did
the hardest thing ever. I swear. What do you think? You put so much effort in that. Oh my god! I think you just want to It's smoking hot. Yeah, I know. Do you put lemon juice in your salad? Ini satu episode yang menarik ya. Tidak di restoran tapi di rumah yang sangat personal dari Rihanna, memasak Mama Lika dari jagung tadi, dari awal sampai kemudian tampaknya akan disantap bersama-sama ya. Satu konten video yang khas dengan orang asing ya, baru ini yang pertama. Inilah pertama satu video unik yang dibuat oleh Vicky Naki dalam suasana dapur di rumah kawannya yang baru dia kenal di Ome TV ya, Rihanna ya. Nice, yes. Oh really? You tasted it before? Do you mind doing this? Cause really? Okay, let's What? You don't really what? squeeze it. Good. Have you ever tried eating it? Yeah. Raw? Really? You like it? No. I like it. Really? Yeah. Why? I don't know. It just tastes good. I like Loh. sour. Salah rek. Look at this big bowl of veggies. You're gonna finish everything. Me? Yeah. You are going. What do you mean? What do you mean? What do you want me to do with the salt? Do you want me? The thing. What thing? Salad. There's a lot of things. What thing? Which one thing? With the salad. Okay, and then Garam Good. And dituangkan ke salad ya. pepper. pepper. Oh, it's not like this. It's very easier, yeah. I don't have that one. How do I use? Nah itu lada. Pour it. Be careful. Yeah, I don't want that. Wait, it's gonna be my fault if I pour it too much. Hold on. Malu tumpah. Tumpah. Kak, dia dilihatin Vicky lagi grogi sih Rihanna. Dia harus jaga senyumnya, jaga keramahannya, tapi nggak bisa jaga lada yang ditumpahkan di pinggir salad tadi. OMG. Muito mask. Ofta buna. Notte buna. Oke, kita atur dulu semuanya. Oke, sebentar ya. Vicky juga ini ya, apa namanya? No, but Merasa dia cair aja ya, yang agak kaku, agak grogi si ini ya, siapa namanya, Rihanna ya, si Vicky mah ngeledekinnya kerjanya. Karena dia sering ketemu orang-orang baru, teman-teman baru seperti si Tina yang juga canggung, Lea yang juga canggung, ketemu Vicky Naki, atau Ruya juga canggung ya. Termasuk si Spring yang dari Belanda itu kan dia selalu canggung itu, perempuan-perempuan yang ditemui Vicky Naki. Tapi karena Vicky Naki itu selalu ketemu orang-orang baru, termasuk Rihanna, ya dia nggak canggung. Tapi si Rihanna canggung seperti Spring, seperti Ruya, seperti siapa lagi, Lea, seperti sayang si Andrea yang pinter itu yang di Moldova, dia nggak bisa ketemu karena Vicky nggak bisa masuk, nggak ada visanya ke Moldova ya. Kalau Tuba tentu udah nggak canggung, udah sering ketemu season 1, 2, 3 ya. Apalagi sekarang kemarin baru datang kan di Indonesia sampai hari Kamis tanggal 26 Januari. Nanti kita reaksi semua video Vicky Naki, insya Allah ya. But like do it like this, but don't turn it backwards. Exactly. And turn it. I think it's good. I think so. I hope so. It's fine. I'm gonna clean after. To be safe. To be safe. To be Are you safe. gonna eat more Romanian kimchi or? I'll try with salad, I think. Aren't you tired of the drama? You use your words like they are. Salad. Salad. We got one. Oh, wait. Wait. Again, let's cut the here, and then you said we put it here. What? Here, the
Next, You can put it for plating. Jadi Vicky you're Naki gonna watch ngambil my inisiatif amazing plating motong skills, telur ya. okay? Amazing plating skills. She goes her own way, like he don't give a damn, girl. And my God, she owns that. Ini apa ini? So many highways. Oh, you guys have to look at this. You know what? To get a better view, I'm gonna give you guys a look at this. Cinematic. Everyone's taking a shot. Mama Liga made by Rian. Crazy when she's looking like that. The way she's moving makes her Salah. Jadi si Rihanna itu sering juara satu dalam lomba-lomba dance ya, modern dance kelihatannya ya. Dan ini mulai di close up ya, masakan salad dan juga Mama Liga itu. Ini kelihatannya ayam And ini. also don't forget the Romanian kimchi. Also we got some garlic sauce. Nice. You only call me on the weekends when you're Guys, we're gonna try this because can I eat with it? Yeah, of course. Sorry, the Yeah, of cheese, course. with Boleh tuh, everything. Wah, keju aku nggak suka. Oi. Itu dia si Vicky Naki itu jangan kelihatan rakusnya gitu, harusnya diambil sedikit, itu kan pasti nggak habis itu banyak itu. Segitu banyak ya. Be honest. I like it. Be It's a honest, little jujur. dry, right? No. It's just Because of the non-yogurt that you don't have in Yang megang kamera sekarang Rihanna ya. good. Good. Really? But it's a little dry. I think if it's like a little more like creamy, I would say. Because we didn't put the butter. We were supposed to put the butter, but it was not hot anymore, so the butter wouldn't melt. But It's good. rate it. 8.5. That's good. I got the check one. 8.5. Wah. Nilainya 8,5 ya. Good. Dari nilai tertinggi 10. Berarti enak gitu You maksudnya. can also make it in Wow. Indonesia, right? Nice. Yeah. But I don't think we had the Mama Liga. Oh, really? The Greece? Yeah, I think so. I know. Yeah. It's fine. Approve. Approved. Yeah. Bisa aja dia nyenengin Rihanna ya. Bakal datang jadi nggak bisa ambil gambar karena ya nggak enak lah. Mereka nggak mau direkam. Oke, mantap. Hai guys, udah balik ke rumah. I'm so sorry banget, aku bener-bener nggak bisa ngerekam apa-apa guys karena for the whole time aku ngobrol sama mamanya, sama papanya yang mereka sama sekali nggak mau direkam. Oh. Jadi Apa namanya, mereka nggak mau direkam terus kita paksakan, nggak mungkin ya. Nggak sopan banget kayak gitu. But I just Jadi dia sangat menghargai ya cara keluarga Rihanna itu memuliakan tamu. Dia sebagai orang asing di Indonesia, terutama keramah tamahan Rihanna, kemudian kakaknya, juga emaknya, bapaknya, dan malah di akhir video ini yang sudah saya lihat diantar juga sama bapaknya sampai ke hotel. Itu membuat si Vicky Naki itu terus menerus ya mengucapkan satu penghargaan yang tinggi, terima kasih banget gitu. Itulah, jadi ternyata dari sisi itu budaya Barat itu masih menyisakan kehormatan, masih menyisakan cara memuliakan tamu ya. Nggak semuanya budaya Barat itu ternyata buruk, karena mereka juga manusia seperti kita. Saya Yudi Pramuko, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.